Ipi nabol a hilai hi najot ham? Ipi thilse na nabol ham? Ju kadon a kei hi, ganja kana chem a la ka um hi. Koi jong vat thim e kei hi. Ahile lai a na um hi nom nasa e, nom mo nasa em? Nom e lai jong. Nom. Nom na. Ahile tua hi, potdoh le chun ju ho, ganja ho nadon kit dem, nachep kit dem? Kachep lou ta. Ibola? Nakisem phat ham? Kakisem phat. Kisem phat ta. Kipa umin, Gollhang Saika, Aichi Road, Govajang a kora in, Kangpokpi dunga ju le sa kham a, ganja chem a, kingolsa hinkho aman ahin, hilai a hi kiman lut ahin, tuhin ama jong mi phatah khat hung sohdoh thei tai. Tun, aban cheu tin, phaten tou jang tung. Nang min ipi ham? Ma. Sa, la wan sai sai ti wan ne. Ni min ti sai sai se. Ta. Hemang. Hemang. Sai sai sai. Na ka khu tu sai khu. Hemang. Na khu? Saikul. Saikul. Hilai a hi iti nakou ji uvam nang? Sai ti a kou. Sai. Lai a hi Sai nahi na. Oh. Ahile nang upa nahi. Gollhang ti chu. Hello, hello. Upa nahi ham, gollhang nahi ham? Gollhang. Hilai na um masanga hi ipi thilse nabol ong? Ipi ang kibol na mo. Ahile lai NRC na um masanga chu na, khamna thei ipi nabol ji ham? Lou chang, khamna thei lou chang ho, ju khat ve ve chu kadon an, rural jong chi ha. Lai kong lutna pen hi, dai ju har bol to, party kan bol khom u yan na. Ju kan don kha kong lhon la kong lhon do na. Ama to keu jin ta lang cha. Lo, thu ta hi chu lang chu kinuisat na hian. Ama i to kong lhon let, ajo ro thum to kong u yan na. Ayan dress ong le ko um pe bo. Ahile, hilai na um hi nom nasa am? Mo sa ko sa he ke. Ka nei. Ngai, ngai. Hilai a na um hi na, anop na ipi ham, nom nasa na ipi ham? Na hi Pathen thu kimanchah uva kha u le entertainment na. Joke time. Ni ha si kitoh no chi nop na chi nu khu nop na bo chu. Hichi mana chi ki um cha tu le um na diam cha. Na chi pa si si chu. Nisa khat na kila ki um bo chu khamna thei khat na. Ho thu chi i chi. Jingkah ni lai ngai chi dik hi jing chu. Jingkah le beri bu ni a chi dik hi jing bo chu. Ahile na, Saikul. Nang na um a kona hi camp ijat vei um tam lai a? Camp hi lhaseh le kabol u yan na. Kum khat le lha li tabang kum ta chu. Lhaseh le kabol u yan na. Kum khat. Ahile, tuhin potdoh le chun, ju ho, lou chang ho, na ne kit di ham? Ai lang chu, chu vang chu ka tahsan thei na ding a kigel ta. Ibola ong? Ipi jeh ham tile, atam jong kingol doh e phat na chu na, lha khat lha ni chu la thil chu mi an na. Na kisem phat ni tam le? Jan lha jong chu ping ta kai to bu chu to. Oh, jan lha na. Kipa me le Saikul. Dang chu, hong dan chu ma lo. Ahile kipa min Saikul, lai a hi Sai tin eikou ji ve tin, Hemang ahin amin ta Saikul a kon e. Aman jong nom asahna ho, chuteng le aphatchomna ho themkhat asei in tuin, achaina, nang min ipi ham? Tuktang na. Kei kamin chu ahile, Heltinmang ahin. Kakhosahna mun chu hilai Tirot Chaljang ahi. Ai. Hilai a NRC a na um masanga chu na, itobang hinkho na man ham? Ipi na ne a, ipi na don a, ahilou le itobang hinkho na man a, iti dan a lai na hin jot thei ham ti chu themkhat in seipeh u le. Oi pu, kei hinkho man hi isei a le sauvin ahin, agom sop langa sei a le khamna thei a kakingolsah jong khat ahin. Chule insung inchen hi nasatah a keiman kana suhsetna a kona kei hi phat sot tah hi. Va manga kinunghei le thei tale hi la hinkho kana man ahin. Chule Pathen in eingailutna kidang tah khat chu, chuti lou le kei hi athi dita sa kahi ahi. Kala Phaldung po lam thum tin chunga po hin kei hi Lam kahdung, tui kahdung a po kalum in. Hinkho ti chun kana mang tan. Chuchu hi a, chuchu hinkho chu kana man pet na hin. NRC a hi director pa Hegou hin. Kalapara khun eimudoh in, hiche nikho eina puilut in, hicha kona ama khutna kona tuni chan geiya hi. Ama tohkhompi staff ho ahin, chule Pama Reverend Pastor Evangelist ho ahin, khosunga nute ho ahin, mihem lungset kahung chan thei in, tuni chan geiya hin kakhosa tan. Chule abanin kapa jeng jong athi nikhon. Kei jong kanu thi ni jong kaum pon, kapa thi ni jong ama lamkai pon eipuiyin, eihin nungpui kit in, tuni geiya hi kei NRC hi dalha louva, tuni geiya hi kitah tah pang pa chu kahi nalai in ahi. Kahinkho vang, kei le kei kakigel in ahi a le. Tun vang, kaneh kadon katoh ho nungtham taponge, bol kit taponge ti chu keima Pathen anga kakitepna ahitai. Kipa umin, Pa Helboi, Aichirot lang Chaljang a kot ahin, ama jong hiche Kangpokpi area a hi khamna thei hinkho manga, in lam lou lam, ji le cha hinkho jong don pha talouva hinkho aman laitah. Chuteng le hitabanga Pathen jong koiham ti helouva hinkho aman laitah. Laiya NRC director pa in ahin puilutna, ahinkho akhel ahitai ti chu iseidoh u hen lang. Kali, nang hi itin hung pen ham leiset chunga hi? Pen dan hi ijat uma, nang hi itin hung pen ham ti chu themkhat. Pen dan jat thum um tin nilhah khat chun seiyin na. Hiche pen dan jat thum toh nang pen dan themkhat in sei o. Pen dan jat khat chu Pathen umin, Pathen in ngailutna jal a eisem u hi atahbeh mong mong ahin hi. Leiset hi upai umlou ba hinte, eihon ihet lou vang uva hi kha la hi na. Hiche leiset chunga hi koima jong hi kihoulim nom lou, boina khat, hahsatna khat na hi. Kingailutna mong mong hi ahilou ahile, hithei lou hinte tin. Hiche jeh a hi kipeng hinte katin. Chule, anina a chu miching mithem hi apoimo lheh jeng leiset chunga. Min louna atoh a, lekha asim a, ahilou le school kai a. Hiche lampi hi Pathen le atoh a vaihom ho ti dan tin. Avet nauva ahile jang asah behseh uva ahile, nikhat le lolhin thotho chi ahi, ngailutna jal mong mong ahi, hin sem u hinte. Hiche a chu eiho hin pensah uva, ihung pen u hinte katin. Chule thumna ahi. Iba kilo ding ham leiset hi, mi anthem le mihem khat chu hahbol a kibol jong le hen. Pathen apan louva, adih louva, lolhin um thei talou jeh a chu. Upai umlou chu ham hitin, hijongle, ahithei e, tina ahi. Lolhin thotho ding ipi hijongle, khonung pehpeh gei, hahpan a, pan pan jeng ding, ulchim a sujuna hi. Ti chu ki sacrifice, kipehdohna khat chu nei ding hiche, hichan gei a lolhin umlouva thei poi ti hi, lunggel ngahna khat jong um thei jeh ahi. Leiset chunga ihung pen u hinte kati e. Kei pen dol chu hi ahile, kei family ti dan tin insung ihet diu hin, tulai cinema dunga ibet diu hin, nu le pa, pi le pu, u le nao aumin ahi. Kei pen dol a jeh le ngailutna mong mong ahi, hung peng hiding kagel. Ajeh chu kahinkho hi atamjo hi, lekha lou ahilou ahile, football ahilou ahile, volleyball lou, loi le pai lou hin, hinkho kana mang ji tan, kamang dung ahilou ipi, kei lunggel a hin anom mo lheh jengin ahi. Apan umlou tabang kakingaito kaumin, apanna umtah in kingaito kom kom sai ahi. Atekah pi ding aum thei pon hijeh a chu kei hung pen dol hi ngailutna mong mong a, ajeh kiti jong umlou. Ti dan tin hiche a hi, ngailutna jeh a hi, hung peng kahi ding katahsan chen chu hinte. Mi kimkhat anu apa kona hung peng aumin na. Nang chu iti dan a nahung, achama hung um nahi a ole, nanu napa kona hung peng nahi le, nanu napa min koi ham hin sei o. Kei kanu min chu Lhaiting akitin, kapa min chu Kamlun akitin ahi. Kei hi kakum hi tampi ahi thou tan. Tuni chan gei a imacha vetchetna kanei lou, kapen dol themkhat kahe thouvin. Kei a hi, kapen dol thu a imacha hi kamudoh pon ahi, tuni chan gei hin. Hijongle ngailutna jal a chun, ina sei tham khat, lolhinna lampang khat jong hi, kaginmo khat aumin ahi. Hung lolhing tente katin, chijeh a hi, Pathen jong ngailutna jal a hi. Hiche leiset chunga hinkho phat chomcha khat mang maimai dinga, ahilouva ahile, gentheina khat, na jong genthei pai pai jeng ding, kipa na kipa pai pai jeng ding, mi a toh kibang lou. Hiche leiset a sunga Pathen in jong chu ahetkhel jong um in ding ahi ni. Hiche a chu Pathen in ahetkhel jeh a joh hi ngailutna jal a eina sem hinte kati e. Pathen in hetkhel jeh a nang ngailut jal a nasem. Akihekhel mong mong na. Akihekhel mong mong. Ahile nikhat le kahung lolhin den ati chu ipi lam sanga na lolhin ding dan ham? Alhangpi a chu mihem atam tan leiset hi na. Society hen lang ipi jong le organization abon tam tan tui lo long tan hi. Ahile tua hi kinahna ho tamjo hi kiboina ho hi. Mitphet kah lou ahi tan hi na. Agang che, gang che jeng, ase che leiset hi koima chan support da lou pi chu na. Ahile, apan la dinga chu, achaina khu mihem mama hung hi ding ahin na. Ahivang eiho society an tabang chu um tapon, tabang lunggel chu um tapon ahi. Eima ichang sese a ding chu nikhat le. Ahile, mi phalou ihiuva, Pathen phatmo jeh uva chu tuni chan gei mi phalou ihi nalai uva, achaina ihiuva ahile chun imacha, amalam hinkho umlou chu na. Mi khat sepa na la ding hin suboi diu ahi kati. Hiti jeh a chu, ka sei nom khat aum in hi. Mihem khat na